الحمد لله القائل: كل نفس ذائقة الموت. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muslimin dan muslimat tŭng pih kông lu hormat. Tui mĕ tăm kơ ƀăng tơkai hăng gai kông mulia ni, ti tơlam maudhu hasa ñu năn hukum kông wĕ wĕn hăng jenazah. Yua năn tơ iâu manusia tơkai găl găl gôp kơ ñu akan mtai. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lai, "كل نفس ذائقة الموت." Găl găl sesuatu ñu akan plŭ ruh čiet, ñu akan tơtô ruh čiet pŭ mtai. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lai kơ, "كل من عليها فان." Găl găl hơkĕ tŏ ti tơlam ƀă lŏ ni kơ ñu akan gơlai, ñu akan sap son. Melainkan ta Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆n. Yua năn yơh, Islam tơkai kơ hâu sĕt atâo tŭ nơti hăng kâo nao mĕ. Ti pil tŏ tiŭ seng kơ ƀah tal mtai. Yua năn yơh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kŏn hâu sabda lai, "حق المسلم على المسلم ست." Tŭ nơti atâo hak Muslim ti ngŏ Muslim năn kơ mta năm. Ti tơlam čŏm năm năn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâu sabda lai, "وإذا مات فاتبعه." Mana ñu lai dan hơpil lai ñu mtai maka bơgai tui ñu. Mana ñu lai tui jenazah. Gĭp čăm jenazah, sembahyang jenazah, kơpô, yua năn di čư̆ pŭ tui mayat atâo tui jenazah. Yua năn tui čŏ ti tơlam mơnơ̆ng mơnơ̆ng mơ̆ng hukum kông tĕk tông hăng jenazah. Ti sa ñu kơ fadilat gang kông ñu pơmnai mayat. Ten gang kông ñu kơ kơpô năn. Mta riwayat hasa kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâu sabda lai, "من غسل ميتا فكتم عليه." Mana ñu lai, hai hai yơh kông ñu pơmnai mayat, maka ñu năn kơ pơtao, pŭ ai păn mayat. Yua năn hơkĕ kơđeh kông pĕ pon hăng pŭ ai păn mayat năn ñu pơtao. Ñu hŭm yai khan tơ gang ôh. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan غفر الله له 40 مرة. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan maaf ampun bơi pă ñu năn kơ 40 ƀăng. Subhanallah. Ni či fadilat ntŏ gang kông pơmnai ia bơi mayat ten pơtao hơtŭm hơtŭm pŭ ai păn kông mta ti ngŏ mayat năn. "ومن كفن ميتا كساه الله من سندس وإستبرق في الجنة." Ten hai hai yơh kông ñu kafan bơi mayat. Ñu gĭp čăm kafan ngui čŏ bơi mayat. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan pơngui čŏ ñu bơ mơ̆ng khăn ao kơpŏ, lơmbăn atâo khăng ti tơlam syurga. Subhanallah. "ومن حفر لميت قبرا." Ten hai hai yơh kông ñu gŏ kơpô ntŏ mayat năn, "فأجنه فيه." Maka ñu pơtao hơtŭm hơtŭm pŭ ai păn mayat năn, "أجرى الله له من الأجر كأجر مسكن أسكنه إلى يوم القيامة." Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bơi pahla ñu. Yua kơ pahla kông ñu tŏ, kông Allah Subhanahu wa Ta'ala bơi ñu tŏ năn seng kơ ƀah tal gai kiamat. Ni či fadilat gang kông pơmnai ia mayat ten gang kông gŏ kơpô. Ten tơ ia fadilat gang kông sembahyang jenazah wơ̆ kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâu sabda lai, "من تبع جنازة حتى يصلى عليها كان له من الأجر قيراط. Tăn hai hai yơh kông ñu tui jenazah, sehingga beh tal găng sembahyang ti ngŏ jenazah anăn, ñu akan tơtul pahla ha qirat. ومن مشى مع الجنازة حتى تدفن كان له من الأجر قيراطان، والقيراط مثل أحد. Mơ̆ng ñu laĭ, tăn hai hai yơh kông ñu kơpă tui jenazah, sehingga beh găng kơpô kơ ñu akan tơtul pahla dua qirat. Tăn găl qirat kơ yua kơ čơ̆ Uhud. Yua anăn hadis anai kơ riwayat ñu Al-Hakim, tăn Al-Albani laĭ hadis sahih. Tăn tơ iâu hukum pŭ kơpă kơ tŏ jenazah. Yua anăn tơ iâu, hơpian laĭ tơ tui jenazah, hŏ anăn laĭ tơ tui tŏ. Hŏ kăn tơ kơpă anăn tơlao ôh. Yua anăn tơ čang iâu laĭ ta găng kơpă tui tŏ, kơpă tơlao jenazah anăn ñu fadilat čŏng kâo yua pơ. Kơ yua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda laĭ, وأتبعوا الجنائز. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơi tui jenazah, jenazah. Yua anăn ti dalam hadis anai Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kơ rŏh mjai laĭ: المشي خلفها أفضل من المشي أمامها كفضل صلاة الرجل في الجماعة على صلاته فذا. Kơ laĭ găng kông kơpă tui tŏ jenazah anăn kơ ñu afdal jing găng kơpă kơnao jenazah anăn, yua kơ pŭ afdal sa găng lơkai ñu smiăng berjamaah hŏng sembahyang hăt eng, yua anăn yơh. Yua anăn hadis anai kơ hadis riwayat ñu Ibnu Abi Shaybah. Tăn hukum tŏ tơ̆ng ti pil el ƀuh jenazah wơ̆. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ khan ti dalam dua hadis. Ti sa ñu hadis, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơđai. Kông riwayat ñu Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ sabda laĭ: إذا رأيتم الجنازة فقوموا. Makna ñu laĭ, tăn hơpian laĭ phŏng hơ tŭng pi kâo ƀuh jenazah, pơi phŏng maka pơi phŏng hơ tŭng pi kâo tŏ tơ̆ng. Tăn hadis ha sa kơi kông mơ̆ng Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kơ rŏh mjai laĭ: رأينا رسول الله صلى الله عليه وسلم قام فقمنا. Kơ laĭ phŏng lăn hŏ ƀuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tŏ tơ̆ng. Tăn phŏng lăn kâo hŏ tŏ tơ̆ng. وقعد فقعدنا. Tăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏ tŏ lĕ, kơ phŏng lăn kâo hŏ tŏ lĕ. يعني في الجنازة. Makna ñu laĭ ti dalam jenazah. Yua anăn hadis tơ̆ng dua anai ha sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơđai tŏ tơ̆ng, tăn ha sa tơkai kơ ăn ngă Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ tŏ tơ̆ng blŏk kơ tŏ lĕ. Yua anăn Syekh bin Utsaimin rahimahullah kơ laĭ, rajih ti dalam masalah dua anai kơ makna ñu laĭ, pŭ tŏ tơ̆ng pil el ƀuh jenazah anăn kơ hŏ kăn wajib ôh. Kơ makna ñu laĭ, sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau mustahab. Yua anăn gai ti dalam masalah pŏk tơngan ti pil găl takbir sembahyang jenazah ñu anăn ñu či sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kông ñu mta athar mauquf mơ̆ng Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Yua anăn gai hơkĕ kông ngă mnưng ti pil đail, makna ñu laĭ, hơkĕ kông jao ngă mnưng pil găng kông ñu tui jenazah anăn. Yua anăn hơpian laĭ găng tui jenazah kơ sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ tŏ lĕ ôh sehingga beh tal găng čă jenazah tal lŏk kơ ƀăn tŏ lĕ. Tăn yua anăn gai ti pil đail găng kơpô blŏk kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơđai tŭng pi kâo tŏ tơ̆ng, kơ yua mta riwayat Mơ̆ng Utsman bin Affan radhiyallahu anhu qala kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza faragha min dafnil mayyiti waqafa alaihi. Kơ lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti pil đel ploh mơ̆ng kpô mjăt kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tŏ tơ̆ng. Faqala, ten kăt hâo săbdê lĕ, istaghfiru li akhikum wasalu lahu at-tathbit, fa innahu al-an yus'al. Mơnai ñu lĕ pil đel kpô mjăt ploh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tŏ tơ̆ng ten pơkhan sahabah-sahabah lĕ, ƀơi tŭng pi kao đô Allah Subhanahu wa Ta'ala mơh ampon, ntŭk hơten phŏng hơi tŭng pi kao ten đô Allah Subhanahu wa Ta'ala ƀơi tơtăp. Fa innahu al-an yus'al. Maka ñu jao gang su hơnai yơh, hơnai lĕ Nakir Mungkar akan su hơtai mơ̆ng phŏng tơlơi tơlŏp nao wơ̆, mơnai ñu lĕ hơtai mơ̆ng kpô ploh. Yua anŭn gai dua ti pil đel nao mơ̆ kpô. Yua anŭn ti pil đel nao mơ̆ kpô kơ tơlơi tui sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ tơlơi dua. Yua anŭn gai dua ziyarat kubur. Yua kơ mơ̆ng Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, kơpĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pil đel kơpĕ nao pi kpô, kăt hâo săbdê lĕ, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insya Allah bikum lahiqun. Hơbăng tơkĕ, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insya Allah bikum lahiqun. Yua anŭn hadih ni riwayah ñu Muslim. Ni či dua pil đel tơlơi nao pi kpô atâo pil tơlơi khăn ziarah kpô. Ten yua anŭn gai mơ̆ng hukum-hukum janazah kơ ham hâo brơi sơmbahyang ti lơpi atâo ti antara kpô-kpô ôh. Yua kơ mơ̆ng riwayat mơ̆ng Anas bin Malik lĕ kơpĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khă mơ̆ng sơmbahyang ti ngŏ janazah ti antara kpô-kpô anŭn. Yua anŭn hadis ni kơ riwayah ñu At-Tabrani, ten Syekh Al-Albani lĕ hadis sahih. Ten yua anŭn gai hâo brơi tŏ lĕ ti ngŏ kpô ôh. Hâo brơi tŏ lĕ ti ngŏ kpô ôh. Kơ yua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ham hâo brơi tŏ lĕ ti ngŏ kpô ôh. Yua anŭn mơ̆ng mơ̆ng agama Islam tơlơi pil đel kăt nao kpô mjăt kơ brơi ngăt čơkă mơ̆ng pŭ ni. Kơ yua pŭ ni kơ ñu kruh tơnă atâo ñu tuh sa ti ngŏ tơlơi hơpĭ lai ti tŏ lĕ ngŏ kpô anŭn. Ten yua anŭn gai mơ̆ng hukum-hukum janazah anŭn hâo brơi kơpĕ ti ngŏ kpô ôh. Hâo brơi kơpĕ ti ngŏ kpô ôh gai. Ten lăn akan sơngkhep-sơngkhep insya Allah. Ten mơ̆ng hukum-hukum janazah anŭn kơ pil đel tơlơi čŏ nao pi kpô kơ brơi tah khŏ čŏ. Hâo brơi čŏ khŏ čŏ ôh pil tơlơi čŏ nao ngŏ kpô. Yua anŭn yua kơ mơ̆ng riwayat hơsa kông Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt ƀuh hai, kăt ƀuh sa gang lơkai anŭn kơpĕ ti tơlăm kpô anŭn kơ gang lơkai anŭn kơ ñu čŏ khŏ čŏ. Ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt hâo săbdê lĕ, ya sahibas sibtiyataini, alqi sibtiyataika. Kơ lĕ, wơ̆t hơi gang čŏ khŏ čŏ tŏ kah anŭn brơi hơi tah khŏ čŏ tŏng tŏ kah hơi wai. Yua anŭn maka sa gang lơkai anŭn kơ ñu iâu. Ploh anŭn ñu thâo kưn lĕ anŭn či Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ploh ñu tah khŏ čŏ tŏ kah ten ñu klă khŏ čŏ anŭn. Yua anŭn hadih ni kơ hâo pŏk ti tơlăm kitab Sahih Al-Adab Al-Mufrad ntŭk Syekh Al-Albani. Ten tơ iâu masalah kai kai, masalah kông hai, hơnai lĕ lơkai atâo pơsang anŭn kơ sah, hơnai lĕ sah kpô tiu. Pơsang anŭn sah kpô tiu. Gang pơsang anŭn. Ten yua anŭn gai Hâo pơai gang kŏng ñu đih tŏ hŏng tư̆ ñu mlam năn, ploh năn ñu tmơi ti tlam kpô ôh. Yua năn masalah ni pơhai či agang Islam tê hâo čăp arŏm ôh. Yua năn hơpin lai tê khăn nao kpô, ploh nao tê khăn tmơi ti tlam kpô năn ŏn tŏ pom yăt nao pi lihan năn kơ pơai wă gang năn hâo kŏng gang kŏng hâo đih tŏ hŏng tư̆ mlam ôh. Tê iĕm ta riwayat kŏng lai Ruqayyah, nư̆ kmai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pê lal pih mô, ten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo sabda lai, "La yadkhulul qabra rajulun qarafal lailata." Mana ñu lai, tim ta sa ôgang lơkai lai ñu tmơi ti tlam kpô ôh. Ŏn tŏ pom yăt čĕ lam lihan ôh. Gang kŏng ñu đih tŏ hŏng tư̆ mlam hŏ ni lĕ gang kŏng ñu đih tŏ hŏng ahli ñu. Qarafal lail ahlahu. Falam yadkhul Utsman ibn Affan. Maka Utsman bin Affan kơ kŏn hâo čŏ ôh, kơ yua kŏn đih tŏ hŏng kpô, kŏn đih tŏ hŏng tư̆ kŏn ti pê mlam. Falam yadkhul Utsman bin Affan radhiyallahu anhu al-qabra. Utsman bin Affan kŏn hâo čŏ ti tlam kpô ôh. Ten mơ̆ng hơkŏm jenazah năn gai kơ pơtmơi mjăt ti tlam kpô năn kơ bai nao pă kiblat hŏng čĕ hŏ ni lĕ kơ pleng kơ nŭ, bai nao mơ̆ng kiblat. Ni či sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ten yua năn gai mơ̆ng hơkŏm jenazah năn pê lal gang tmơi ti tlam kpô năn ŏn tŏ čĕ mjăt năn ti tlam lihan năn pơai gang năn ñu pê lĕ bismillah wa ala sunnati Rasulillah atau lĕ millati Rasulillah. Yua năn lĕ bismillah wa ala sunnati Rasulillah atau millati Rasulillah. Makna ñu lĕ sŏng angan Allah, ti ngŏ sunnah Rasulillah, atau ti ngŏ agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ten mơ̆ng hơkŏm jenazah năn gai kơ pơai gang năn kơ ñu tlaih, tlaih kŏng ñu kă kơ phăn năn ti tlam kpô, ti tlam kpô. Ten mơ̆ng hơkŏm atau hơkŏm jenazah năn gai kơ hâo pơai pơh iu. Mana ñu lĕ hâo pơai pơh iu ƀŏ mjăt ti tlam kpô ôh. Hâo pơai pơh iu ƀŏ mjăt ti tlam kpô ôh. Ten yua năn gai mơ̆ng hơkŏm jenazah năn gai kơ pê lal kpô ploh, hŏ ni lĕ tê lŏm kpô ploh kơ sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam năn pơai pŏ lŏ mơ̆ng kpô năn kơ pih klong ñu kơ ha čkam. Pih klong ñu kơ ha čkam mơ̆ng lŏ. Đămbei nưh nĕč lĕ kpô. Pơai gang thâo lĕ kpô, pơai gang čka, ngăt čka, ten pơai gang ngă kơ ñu pah pol nao tal kpô ôh. Kơ yua mơ̆ng hadih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kŏng riwayah ñu Jabir radhiyallahu anhu, lĕ spi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tê pê lal čĕ ti tlam lihan ploh, ten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gang hâo lŏm ploh, wa rufi'a qabruhu minal ardi nahwan min shibrin. Năn gang lŏm lŏ kpô kŏn klong mơ̆ng lŏ ƀeh ha čkam. Đămbei kơ yua tê spot kơnai ploh năn ya, đămbei nưh nĕč lĕ kpô, atau kpô ôh, atau ngăt čka, hâo pơai trai, hâo pơai gang ngă kơ pơai pah pol ti ngŏ kpô năn ôh. Ten yua năn gai sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ čơmrŭnh pơai manusia kơ đŏ pŭ istighfar, mơak ampôn nao pă gơnăn, yua hadih kơnai năn, kơ Kơ yua hati Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, ti pel đel Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ploh mơ̆ kơpô, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ tơ̆ng, tơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laĭ: "Istaghfiru li akhikum wa salu lahu at-tathbit fa innahu al-an yus'al." Maka ƀai phŏng hơ tŭng pi kâo, đŏ pŭ mơak hŏm pon, ƀai hơtian hơ, tian đŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala ƀai tơtăm. Maka spek pek ñu akan jao gang su kơ Nakir Mungkar anăn. Su lĕ sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pŭ nasihat kâo atau rơmlơ̆k đah tơn kâo mơ̆ng pŭ istighfar ti pel kơpô anăn ñu či sunnah atau ôh. Yua anăn, ƀa săn či mta pel, utihŏ lĕ tơ mư̆ mjăt nao ploh nao ka gĭp čăm kơpô ploh ôh, yua anăn mnuih tơ čang, yua anăn ƀai gang mjai khan atau rơmlơ̆k ntŏ pơtai kâo mơ̆ng pŭ mtai, biah lĕ ƀôh pel. Kơ pơtai ƀa săn či mư̆ či ñă či khutbah či kĕ ti pel anăn kơ ñu kăn či sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ôh. Yua anăn gai hukum kông ƀai Quran ti lpĭ kơpô hơtai mơ̆ng kơpô ploh. Ñu kăn či sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ôh, kơ yua mta hadih ôh. Yua kơ Al-Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah kơ hŏm jai laĭ: "Hadha la asla lahu, ad-du'a faqat." Kơ lĕ ti mta hŏ asal mơ̆ng sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kơ yua sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơnai tai dua mơ̆n, tian ƀai Quran anăn kơ ti mta ôh. Tian yua anăn gai Al-Sheikh Muhammad bin Utsaimin kơ laĭ anăn gai. Tian čơmnač amal ti tô kơ hơpian lai kơpô ploh. Yua anăn tơ sau gang đŏ ƀai pĕ surah Al-Fatihah, su lĕ hâo atau ôh. Yua anăn tơ păng pŏk nuih, Al-Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimahullah kơ laĭ: "Wa ammal fi'lu tsani wa huwa talabu qira'ati al-Fatihah min al-hadirin fa huwa aidan bid'ah." Kơ laĭ čơmnač pŭ ti tô anăn kơ pian lai tơ đŏ, đa gang ƀai surah Al-Fatihah, gang kông čô rum anăn, kơ či pơka bid'ah, kơ či pŭ kông ngă phao ti tơlam agama Islam. Fa innan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yakun idza dafanal mayyit yaqulu lin nas iqra'u alal Fatihah. Kơ laĭ, maka spek pek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ ti mta laĭ nao pă mnuih hơtai mơ̆ng kơpô mjăt ploh laĭ, phŏng hơ tŭng pi kâo čĕ kơ ƀai surah Al-Fatihah ôh, au syai'an minal Quran, atau hơkĕ asa mơ̆ng Quran. Bal kana idza farigha min dafnihi waqafa alaihi wa qala: "Istaghfiru li akhikum wa salu lahu at-tathbit fa innahu al-an yus'al." Yua anăn tui nao wơ̆t Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pel đe kơpô ploh kơ kŏt tŏ tơ̆ng ploh nao pơnai mnuih tŭng pi kâo atau sahabah-sahabah đŏ mơak hŏm pon ƀai hơtian phŏng hơ tian đŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala ƀai tơtăm, hŏ anăn lĕ ƀai mjăt tơtăm hŏng pŭ sualan mơ̆ng Nakir tian Mungkar. Kơ yua ñu akan jao gang su sat kĕ anei. Yua anăn čŏng krai mơ̆ng hukum-hukum kông wĕ wơ̆n hŏng jenazah kơ pŭ kông tơi tơ iâu ƀôh hơl kâo lĕ hơtai mơ̆ng kơpô ploh, čĕ kơ čoh then kơyâo, atau ngă kĕ asa đăm či lui kơpô anăn. Yua anăn hukum ñu pă gai. Yua anăn tơi iâu nao pă Ibnu Umar radhiyallahu anhuma ti pel lĕ kŏt ƀôh gang ngă či lui ngŏ kơpô Abdurrahman ploh kŏt laĭ ƀai, kơ laĭ: "Inza'hu ya ghulam." Pơnai đơ anei anăn kơ sŏ ñu bơ. Fa innama yadhilluhu amaluhu. Kơ laĭ maka spek pek Hơgĕ kông ñă pơi ñu hô lui năn kơ amal ñu. Subhanallah. Amal ñu ti tơlam dunia năn kơ ñu akan ngă lui. Čăm băč tê nê ngă lui kơ pô pơi ô, kơ amal ñu kơ akan ngă lui pơi kơ ñu. Yua năn, tơ iâu tơ pel đai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơpĕ nao bloh nao ƀôh kơ pô tô găn năn kơ hô găn ñă azab. Hô găn ñă azab, bloh năn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam čoh then homa năn nê čŭp ngŏ kơ pô năn đăm ƀai pơjul azab. Yua năn ti tơlam hadih ni kơ ƀơ̆ng lĕ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam thâo lĕ kơ pô tô găn lơkai ni kơ jao găn ñă azab. Kơ yua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tơtul wahi mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua năn, hơpin lai hai hai yơh kông ñu mư̆ then kơyâo nê čŭp đăm ƀai pơjul azab kơ pô. Ti ngŏ găn nao nê lĕ či pŭ kông su ozon. Ñu săng ka kơjah lĕ mơyăt năn kơ jao găn čĕ azab. Yua năn tê hô thâo ô lĕ mơyăt năn čĕ azab atao ô. Hơpin lai tê nê ngă yua năn hô nê lĕ tê săng ka kơjah ti ngŏ mơyăt kông kơ pô bloh năn. Yua năn tê iâu yua mơyai kơ nê bloh yua lĕ kơ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngă kơ yua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam thâo čơmai lĕ kơ pô tô năn kơ jao azab. Yua năn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam čoh then kơyâo atao then hơlma năn kơ đăm ƀai čŭp pơjul, đăm ƀai pơjul azab ti ngŏ tô găn lơkai atao kơ pô tô năn. Yua năn nê či pŭ săng khep săng khep kông tĕ tông hŏng hôkôm hôkôm jinazah kông ƀiă wai tê sơai hô păng mơ̆ng awal ƀai tal akhir săng khơm lĕ tông pi kao akan tơtul mnaf'at mơ̆ng hơgĕ kông lăn mơyai săng khep săng khep nê. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.